Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Gönül gönülden yayını ve men sizlerni bugünki musafirmiznen tanış etmege isteyim. Bu, Ukrainada Türksid birleşmesiniñ reisi, milliy areketimizniñ faal iştirakçisi İsmet ağa Yüksel. Selâm aleyküm, İsmet ağa! Aleyküm selâm. İsmet ağam, sizni körmege bizim studiyamızda pek memnunmız ve öyle mümkün aytmağa, siz endi milliy areketimizde endi çoq yıllar devamında iştirak etesiñiz, gençliginden öyle mümkün aytmağa. Amma siziñ tamırlarıñız, yani kökenleriñiz Qırımdan, nereden? Şimdi Qırımda benim kökenlerim şöyle söyleyeyim. Babam tarafından başlasam önce meraklı. Doğru söylesem babamın tarafından Kırım'ın qaysı köşesinden ketkenini daha biz bilmeymiz. Meraklı bir şey bu hikaye aslına baksanız. Benim annem anam tarafı Kerç tarafından. Anam Kerç tarafından ona aytayım o belli. Nereden olğanı belli, nasıl olğanı belli ama babam tarafı Kırım'ın qaysı köşesinden olğanı tam onu biz bilip olamaymız ama Kırım olğanını bilemiz. 1870'li yıllarda yani Osmanlı Rus e, cenki olğanda olğanda o vaqıtta köçe. Benim qart babamın lakabı yani qart babamın babası e, şeyden köçe. Kırım'dan kete. E, lakabı Kaçak İsmail. Niçin Kaçak İsmail? Bu Osmanlı-Rus e, cenki başlağan vaqıtta Kırım, Kırım'da e, bunu Rus Ruslar askerge alalar. Şeylerge qarşı. Osmanlı, ben de o da Osmanlığa, ben Müslümana silah çekmem. E, onun için e, askerlik etmege istemey. Alıp askerge akettiler bunu. Son askerler vakitlerde bir Kırım Tatar dostuyla, işte onun da tam adını şimdi aklıma gelmedi. Bir Kırım Tatar dostuyla birlikte o vakitte e, bu Rus askerlerinin e, askeri sıklatları olabilirsiniz. Mermi, bomba evet, koygan vakti. Bir gece vakti bunu patlatıp kaçarlar. Şey, kaçarlar. E, Rus Ruslar bunun peşine düşer. E, yakalasalar alacaklar. Bu işte Kırım'dan e, as, e, köylerde saklana saklana Romanya'ya kadar kele. Romanya'da kele. Romanya'da kala bir müddet. Şu orada da gerçekten benim kartbabam pek şey yaramaz eken böyle bir şey öyle bir e, hareketli bir adam. Orada da Romanya'da da öyle bir kavgalar, kötekler çıkar. Oradan da çıkar Türkiye'ye. Türkiye'de birinci keleler e, Bursa degen şehirge. Geldiler. Bursa o vakitte karışık Türkiye. Cenk vakti, şeyler vakti, eşkıyalar her bir tarafta. E, kartbabam yolda doğa. Yani tam kayda doğanı bilmiyor. Yani şeyde ama yolda çünkü ben 6 yaşında 7 yaşında olgan vakitte e, kartbabam Ayta biz diyor kanı e, yani bilesiniz bu şey vardı sığırların çekken kanısı vardı. E, tatamla beraber onun içinde biz hatırlayın ben diyor. Aklımda diyor yollarda ketemiz diyor. Yollar aylarca yollarda kettik diye. Ne olduğunu bilmiyoruz. Son Bursa'ya geldiler. Bursa'da cenk vakti bir soyların soylarını tapalar. O, o vakitte evlen evet Romanya'da evlengen bizim İsmail Kartbaba evlenerken de Bursa'ya geldiler. Bursa'da e, bir e, soyuna soylarında benim kart babamın tatasını oraya kaldırar. Çünkü bu kız, kız çocuğu işte yetişkin onu alt yollarda eşkıyalar mı alır, şeyler mi olur, ne olur deyip korkandan onu da kaldırıp keteler. Kettiler. Ondan sonra Yozgat degen şehirge kele. Yani böyle şey. Pek meraklı. Evet meraklı bir hikayesi var. Ama e, sizin yakınlarınız, anneniz, babanız Kırım'ı gördüler mi? Anam babam Kırım'ı gördüler. Şöyle gördüler. Ee, ben Kırım'a gelgen vakitte geldiler. A, Anam da geldi. Rahmetli anam da geldi. Babam da geldi. Beraber geldiler. Keriç şey, taraflarını gördü? Her tarafını gördüler. Her taraflarını. Hı. Kerç tarafında gördüler. Bahçesaray'da e, gezdiler. E, Mustafa Kaya'da misafir oldular. Hı hı. O, o başka Zamfir Abde ile e, rahmetli. Evet, evet, Onlar evet. pek dost oldular. E, Anamla ikisi pek dostlardı. Pek güzel. Nu, Zamfir Abdenen herkes dost ola. Ama Türkiye'de qayerde soñ yaşadıñız, qayerde yerleştiñiz, qayerde büyüdiñiz? Ee, şimdi şöyle bizim e, kart babalarımız e, Türkiye'den işte Kırım'dan köçken vakitte Osmanlı yani Osmanlı politikası Yoz, Yozgat degen bir şehirge e, yerleştirgenler. Yozgat'tan da işte Kırım Tatarlarını bu e, göçlerin olganlarını bir yere toplap çeşitli yerlerden getirgen insanlar bir köy kurganlar. Adı Tuzacık Köyü. Yozgat'ta. Bizim milli harekette bilingen bir şeydir, bir köydür bu. E, Tuzacık köyüne yerleştiriyorlar. Oradan ondan sonra 1956 yılında kartbabam ve babam Ankara'ya köçeler. Oradan da Ankara'ya köçeler. Yani hmm. şey şöyle aytmağa mümkün. E, bir, bir iki asırdır hep yollardamız. Qartbabamdan tuttunız da şeylerimiz. Sonra ben Qırım'a köçtüm. Yani öyle yollarda Kene de yollardasıñız. Kene yollardamız. Kene de yollardasıñız. Kene Kiyev'e keldik. Bizde şey bitmey. Bizim şeyimiz, soyumuz şeyler, köçler bitmey. Kerçekten de bitmey. Pek meraqlı. Amma anañız ve babañız nenen oğraşa ediler? Babam şöyle diyeyim, babam da evet o vakitlerde köylerde mektepler yok idi. Mektep şeyi yoktu. Onlar böyle bir yer bitirgen, bitirgen insanlar değildi işte. Kend, bizim qartbabam, anamın, anamın qartbabası, babası pardon benim qartbabam, anam, onu ben körmedim. Ben, ben doğğan vakitte o keçingen, hiç körmedim ben o qartbabamı. O, o biraz böyle bir medrese körgen, okul körgen bir insan. Onlardan anam da şeyde babam da onlardan bir şekilde öğrengenler. Yani köyde o vakitte şey yok. O Türkiye'nin şeriatını bilmiyorum bilesiniz bilmezsiniz mi? O vakitlerde cenk, cenk vakitleri yeni de Cumhuriyet yeni kurulgan bu herkes çoksu köylerde yaşay. O, o kadar da okuma yazma oranları bile düşüktü. Ya okuma yazma bilgen insanlarını öğretmen yaparlardı, hoca yaparlardı o vakitlerde Türkiye'de. Onun için anam babam bir okul bitirmegenler. Kendi kendilerine bir köyde öğrengen, öğrendi, öğrengenler o kadar. Babam şeydi bir bir yerde çalışan bir işçiydi, memurdu. Öyle bir şey. Anam ev kadını. Amma Beş, beş sizge bala. mına Qırımğa sevgini kim aşıladı? Doğrusunu söylesem birinciden biz qorantamızda her vaqıt Qırım Tatarca laf etileydi her zaman. Qırım Tatar olğanını biz bileydik. Asıl da benim gençlik vakitlerinde, yaşlık vakitlerinde biz dernekke qatnamaya başladım ben. Evet qartbabamdan da hikayeler dinleydim ben. İsmail qartbabanıñ hikayelerini çok anlataydım. Bir de qorantada en meraklı, Qırım, Qırımğa en meraklı insan ben edim. Mesela ağalarım, tatarlarım o kadar meraklı değildir Qırım meselesine. Ben niçin öyle oldu bilmiyorum. Ama ben meraklıydım. Yani şey küçük küçük vakitten meraklıydım. Yani şimdi aslında çok meraklı bir şey bu. Ee, bir şey var. Bir e, benim asıl Kırım'a nasıl kelgenim, nasıl böyle bir e, olganım bilesiniz bu bizim evimizge Emel jurnali keleydi. Ebet, bile. E, Emel jurnali keleydi. O her her qorantağa yiberilgen bir dernek şeyde e, e, jurnalde. Biz bunları e, alırdım. Hep yazılar. Hep balalıq vaqtında asıl yani biz meraklı bir şey yok. Çizgi roman yok, bir şey değil, resim yok, fotoğraf yok ama yazılar. Hepsi bak karıştıraydım kelgen vakitte. Kırım orada Kırım yazaydı, okumağa tırışaydım bir şekiller. Ama onun üstündeki tarak damga. Benim için en meraklısı oydu. Bir tarak damga. Ee, bu tarak damgada bu 80 öncesi Türkiye'de bir şey var idi. Ee, karışıklık, iç savaş desem e, şey olmaz. Ee, bu solcularla şeyler, e, milliyetçiler cenkiydi. Çünkü Sovyetler bile o vakitte Türkiye'yi de karıştıraydı. Ruslar o, o vakitlerde da e, burnunu sokaydı doğrusu İslam şeye, Türkiye'ye. E, çok insan her gün e, e, sokaklarda insanlar öyleydi gözümüzün önünde. E, benim o balalığım vaktinde. Bizim yaşayan yerimiz de e, Ankara'da bir Kırım Tatar mahallesi. Yine Kırım Tatarlar bir yere kelgenler, bir mahalle kurganlar. E, sağdan soldan kelgenler, Eskişehir'den, Yozgat'tan, Polatlı'dan kelgenler mahalle kurganlar. Ama etrafımız bizim o köy şeyimiz, mahallemiz milliyetçi, daha Türkçü. E, etrafımızdakiler de e, genelde doğulu ve e, sol, solcular. Yani bu komünist şeye, sosyalistke yakın insanlar dedi. Her vakit kavga çıkarırdı. Her vakit. E, bizim o zaman balaydık ama bizim ağalarımız, şeylerimiz, bizden yetişkinler onların biz kavgalarını, şeylerini e, köreydik. O vakitte bir duvarda bir yazı gördüm. Ee, Kırım'a hürriyet. Ve tarak damga. İşte o benim şeyim. Añlaşıldı. Yani yüregiñizge o qadar keldi ki, pek meraqlı, pek meraqlı İsmet ağam, o qadar, o qadar asırlar keçti, amma sizde bu bar edi, mına tamğanı körgeninen, Qırımnen yaşağanıñız pek meraqlı. İşte balalıq şey mi dersin, ne, ne dersiniz buna ama e, şöyle ben şöyle düşündüm. E, bu bir şey bağdaştırdım. Yani evge şey kele, Emel dergisi kele, duvarda bir asıl yani tarak damganın o vakitler ne olduğunu anlamayın. Balalıq vakti işte. Düşün, düşününüz bir 8-9 yaşında 10 yaşında bir bala ne anlar? Ne olduğunu? Duvarda bir şey, bir tamga koresin. Niçin bunda o var orada? Ve şey orada daha en meraklısı o değil aslında. En meraklısı şu. Bizim etrafımız solcu olgan vakitte E, etrafımızda bizim oradaki milliyetçiler evet bizim o yazğanlar mutlaka bizim ağalarımızdan birisi yazğandır. Ben bilmeyeyim Kırım'a hürriyet degen şeyi. Ama e, oradaki mesele şu solcular gelip yani bu komünistler, sosyalistler gelip o taraf damganın üstünü karalganlar. İşte o beni en çok şey yaptı, meraklandırdı. Öyle bir şey işte yani bu duygulu banlar. Yani Pek çok pek fazla pek pek şey. pek pek duyğulı Evet, ikâyeñiz duygulu bar. anlar. Amma baqıñız, mına birinci işğalden soñ bizim vatandaşlarımıznıñ çoqusı mecbur oldılar Qırımdan çıqmağa ve büyük-büyük Türkiyede büyük diasporamız yaşay. Qırımnı nasıl etip siz yaşatqan ediñiz? Mına diasporamız aqqında ne aytmağa mümkün? Bugünki kün mına bizge baqqanda biz tez ruslaşıp ketemiz. Yani şimdi şöyle, evet qoranta çok önemli. Aytqanım kibi yetişken müitim çok Amma önemli. bu on, baqıñız, on sekizinci asır. 18. asırdan kelgenler. E, şöyle, e, şimdi bizim o köy e, yine hep şeyden e, babamdan, rahmetli babamızdan, anamızdan hep dinledik. Bizim bu Yozgat'ta yetişken, yerleşken köy 1950'li yıllara kadar dışarıdan ne kız alganlar ne kız bergenler. Kırım hala daha köyde şimdi az adam kaldı. Belki bizim bu Tuzacı köyü degen köy yani bab, bizim kart babalarımızın kelgen köyü şu anda bir e, olsa olsa en fazla bir 15 e, şey koranta kalgandır. Belki yoktur. E, e, ama saysanız belki şeyge e, dünya üzerinde Ankara, İstanbul, İzmir e, ve Amerika işte Ukrayna saysanız belki de e, binlerce koranta vardır. Onlardan kelgen, o vakitlerde kelgen. Ama bunun e, köyde e, bu kelgen vakitte e, insanlar dışarıdan ne kız alganlar ne kız vergenler e, ve e, köyün içinde tek Kırım Tatar dilinde laf etilgen. Herkes hatta e, rahmetli annem anlataydı. 56'da köyden Ankara'ya kö- köçe gele Ankara'da e, herkes Türkçe konuşuyor. Yani Türkiye Türkçesi laf ete. Anam Türkçe bilmiyor. Kırım Tatar, herkes de Kırım Tatarca konuşmaya tırışa. Anlamaylar anamı. O vakitte oturup ağlay. Yani o kadar yani şeyi yoktu. Anam bu, anlatırdı bunları. Şeyge çok kıyınlık e, ya o benim için çok kıyın vakitti o vakitte. Geldim diyor. Şehirden köyden geldim. Şehire otur, geldik ama şey yoktu diyor. Yani anlaşabileceğim. Allah'tan şey vardı. Etrafında bizim soylarımız, toplarımız, şeylerimiz vardı mahallede. Onlarla katlaşıyordu. Ama etrafımızdaki başka e, Türkler e, anamın konuşan dilini anlap olamaylardı. Son sonradan öğrenen. Yani bunu dediniz de yani için nasıl korsalarlar yıllarca. Bu şey, evet kapalı bir toplum ol, olması. Yani bu yani ne derler buna? E, göç psikolojisi. Yani göçmen psikolojisi. Hı hı. Müca şeyden e, onun için e, onlar onlar korçalaganlar. Evet de bunlar bu insanlar ben öyle aytam. E, şöyle Kırım meselesi, Kırım davası Kırım için yanmaganlar ama öz kültürlerini, dilini korçalamaya tırışkanlar. Çünkü babasından öyle korgen, kartanasından öyle korgenler. Onlardan korgen insan e, geleneklerini, göreneklerini bozmaganlar, devam ettirgenler. Belki bu Kırım sevgisi, Kırım aşkıyla değil. Bu bir körgenlik ama bu evet biz ben, benden sonraki nesilge, benim gibi nesilge bu tesir etken bu. Öyle diyeyim ben sizge. Yani Kırım sevgisi ondan gelir. Pek meraqlı. Ve bugün de böyle ananeler bar. İnsanlar tırışalar ailelerini Yani saqlamağa. şimdi biraz ailelerini saklamağa evet de tırışalar ama bu çünkü sonki vakitlerde Türkiye'de yani Türkiye diasporasını alacak olsanız daha çok bu sosyal medya ve şey. Ha şunu aytmak gerek. Ben şimdi benim evet de bu e, balalığımdan kelgen bir şey ama onu asıl bugünkü günge de e, bunu e, şey, e, mümkün aytmağa. Türkiye'ye kelgen ben e, yaşlık vakitlerimde e, Ankara'daki dernekte katmağa, katnamağa başladım. Nasıl başladım? İşte Kırım oyunlarını öğrenmek istedim. Oraya gittim. E, işte rahmetli Ahmet İhsan Kırımlı. Biz onunla çok çalıştık. Kırım'da da çok çalıştık. Benim hatta Kırım'a kelgenime de vesile olan insan. O insan. E, biz o, onunla onunla biz e, çok çalıştık. E, işte oradan bir şey oldu. Kırım'ın asıl Kırım sevgisi orada doğru söylesem asıl orada şekillendi. Bizim evet bizim bizden, bizden önceki biz şimdi dernekte şöyle baksanız kimler deseniz işte biz benim nesil Namık Namık tanısız Namıklar falan. Bizim o bizim o vakitlerde bizim yaş nesiller onlar. Bizden bir önceki nesilde Zafer Karataylar, Hakan Kırımlılar şu onlardı bizde. Tuncer Kalkaylar bizim şeyler onlar bizden bizim onlar agalarımızdı. Biz onlardan öğrendik. Onlar belki kendi agalarından öğrendiler. Öyle bir nesille gelip geçti ama biz bu bizim derneğimiz bu Türkiye'deki diasporadaki dernekler çok önemli. Çünkü bu gerçekten Kırım Kırım sevgisini aşılayan, Qırımı öğretken e, bu şey bu bir e, insanların bir araya gelip Kırım Tatarların bir araya gelip e, birbirlerine dertlerini Kırım'ı konuştukları bir merkez, bir alan. Bu çok önemli. Şimdi e, sor, sualinize gelgen vakitte şimdi de aynı devam ete ama biraz daha bu sosyal medya çıktıktan sonra e, daha da yaygınlaştı. Belki de Kırım Tatar e, insanlar es, evvelden eskiden e, mesela şöyle söyleyeyim benim gözlerim çekik şeylerin. Benim balalığımda mektepte ok, şey, okuyan vakitlerde balalığımda balalığımda bana Japon de beni şey yaparlardı, açılandırırlardı. Çinliler derlerdi. Şey çünkü bir, kaydan bilsinler şey olgan, olganını. Ama şimdiki biraz sosyal medya çıkan vakitte insanlar buna e, Kırım Tatarlığına sahip çıkmaya başladılar yavaş yavaş. Daha da bence daha da çoğaldı. Belki eskiden daha az bir grup gruptuk biz orada. E, az insanlar vardı ama şimdi daha çoğaldık. Bilmeyim, bilesiñizmi, men olğan edim Ankarada Ahmet İhsan Qırımlı bu dernekke öyle rehberlik yapqanda, dernekniñ ayrı bir dünyası bar edi. Kerçekten de öyle bir güzel dünyası bar edi. Qırımtatarlığını men anda pek is ettim ve pek taaciplendim. Amma soñra, mına siz aytasıñız, sotsial media, soñra da yıllardan soñ dernekte o qadar men Biraz ğayıp oldı bu dünya. Men bunı, meselâ, is etmedim. Amma Ahmet İhsan Qırımlı olğan zamanda bu, bilesizmi, ayrette qaldırıcı bir hayat olğan edi. Şimdi öyle, tam öyle demege de doğru değil. Ebet, Ahmet amcanıñ, Ahmet, rahmetli Ahmet İhsan Qırımlınıñ Qırımlı tatarlarına, Qırıma meselesine yapqan çoq büyük şeyleri var, işleri var. Amma şöyle deyim men sizge, şimdi bu sosyal medyanıñ etkisiyle çoq değişti. Sosyal medyanıñ etkisi. Şimdi insan, evelden haber alıp olamaydın bu qadar rahat. E, ne yapaydın? Haber almaq içün dernekke ketmek borçlusun. Hiç olmağanda haftada bir cumartesi olsun, pazar olsun bir dernekten gidip bir çay içeyim, kahve içeyim, oradaki tanışları göreyim dep keteydin. Ama şimdi ona gerek kalmıyor. Şimdi, evet, Dünyanın her şimdi. tarafından ister sosyal medya, Facebook'tan ya da Twitter'dan e, haber alabilirsiniz. Ya da olmadı e, çok da sakınsa Belkim, belkim e, öyle. WhatsApp'tan Elbet. telefon açarsın. Belkim Asıl öyle. bedava laf etmege de mümkün. Yani öyle bir Belkim şey öyle. yapmadan. Onun için Evet. bence o yüzden dolayı onun çok balaban etkisi var. İnsanların hani dernekteki bu atmosferin e, zayıflanmasının. O, Belki, onu, belkim onu öyle. böyle görmüş Belkim olabilirsiniz. öyle, ebet. Amma baqıñız, bizim milliy areketimizde mına Avdet yolu olğan vaqıtta bizim Türkiyede diasporamız müim rol oynadı, protestolarnen çıqtı ve pek Qırımğa qaytmağa Türkiyede diasporamız pek yardım etti. Amma bugün diasporamıznıñ faaliyetine nasıl qıymet keser ediñiz? Bugün yañı isimler bar, mına siz ayttıñız, Hakan Kırımlı, biz olarnıñ epsinizni bilemiz, Hepsini ebet, bilgen Zafer insanlar, Karatay. hepsini. Ya bugün, bugün kim mına faaliyetine nasıl qıymet keser ediñiz? Yani şey mi diyorsunuz, dernek De, çalışkan çal, çalışkan e, insanlar buna, e, insanlar ebet, için mi yoksa? Yoq, insanlar içün. Yani milliy areket bugün Türkiyede yaşaymı? Şimdi şöyle, e, yine E, elbette e, eski şeyle bu teknolojinin gelişmesiyle, internetin gelişmesiyle elbette yaşay. Hem de daha da fazla yaşay. Daha da fazla. Daha da fazla yaşay. E, ama eski insanlarımız bizim e, bir Müstecip Ülküsal'ı e, aytmadan geçip olamazsınız. Evet. Bir Cafer Evet. Seyid Ahmet Kırımer'i aytmadan geçip olamazsınız. E, bu çünkü e, şey Cafer Seyid Ahmet Kırımer Türkiye'ye geliyor. İstanbul'da, Ankara'da çok büyük balaban faaliyetler yapan. Müstecip Ülksal e, dergisini yani Emel dergisini çıkartmak için kendi evini satan bir insan. Ya bu çok önemli şeyler bunlar insanlar. Bu insanlar. Ha şimdiki e, nesil tabii ki ondan çok kıyınlıklar yaşayanlar insanlar. O kıyınlıkta e, yapabildikleri kadar yapmışlar. Çünkü e, elinden gelen ne şu onu yapmış. O kadarlık yapmışlar. Şimdi biraz daha fazla ya, yapılabilir mi? Çok daha şeyler yapılabilir. İmkanlar çok. İnsanlar Kırım meselesinde kendisini eğer Kırım Tatar olarak hissederse hisseden insanlar e, çıkar gidebilirler. Mesela e, bizim çok böyle bir e, üzüldüğümüz noktalardan bir tanesi e, Türkiye'de diye dediğimiz ki biz işte e, ağzımız açılgan vakitte biz 5 milyon Kırım Tatarımız deyimiz. Evet. Ama doğrusunu söylesem yani saysanız saysak sağdan saysanız belki 500 kişi soldan saysanız 500 kişi. Yani bu işte uğraşan insanlar. Ha Kırım Tatarlar mı? Evet Kırım Tatarlar. E, e, şeyler e, dedi kartbabaları benim gibi Kırım'dan kelgenler mi? Kelgenler. Ama bir miting olgan vakitte işte e, bu işgalden sonra hadi miting degen vakitte toplasanız 2000 kişi toplayıp olasınız. 1000 kişi toplayıp olasınız. Yani 5 e, milyon 5 milyonda çok küçük bir rakam bu bunlar. İnsanlar biraz daha böyle daha şey yapabilirler. E, daha istekli olabilirler. Bunu ama bunu nasıl yapacaksın? Ve her insanın kendi içinde olan bir şey. Bu kimseye zorlan bir şey yapamazsın. Evet bunun E, insanın belki maddi gücü iyi değildir. Belki e, bir de şu biz Türkiye'de Kırım Tatarlarının evet şansı şansı şu oldu. Aynı dil, aynı din. Yani Evet. çünkü bu bu Evet. bir farklı değildik orada. Türkiye'deki insanlar Türkiye'deki insanlarla hep birdi, birdik. Türküz çünkü. Hepimiz Türküz. Kırım Türküyüz. Orada öbür taraftan gelmiş e, Romanya'dan gelmişler, Bulgaristan'dan gelmişler, Arnavutluk'tan gelmişler, başka yerden gelgenler hep beraber bir, bir Türkiye Cumhuriyeti oluşturulmuş. Çünkü savaşta, Kurtuluş Savaşı'nda onlarla bizim bizim kartbabalarımız da e, şu, öldü, şehit oldular. Öbür taraftan gittin bak, baktığın zaman e, başka şey Adana'dan insanlar da gelgenler orada şehit olganlar. Onun için bu yani toplum şimdiki o nesiller Kırım'a daha fazla ilgi duyabilirler mi? Duyabilirler ama maalesef işte bu kadar olabiliyor. Fazla da e, götüremiyoruz. İleri götüremiyoruz daha fazla da. İsmet ağa, pek meraqlı. Ya siz qaçıncı sene Qırımğa keldiñiz? Ben 1990 95'te Siz endi köçtiñiz endi. 95-96'da artık köçtüm. Köçtiñiz. Köçtüm, göçmeye 95'te karar ilk verdim. sefer Ama kördiñiz. yok, ilk, ilk sefer şöyle, ilk sefer e, gelişim benim e, yanlış hatırlamasam 93 müydü? E, 93'te geldim ben e, Kırım'a ilk defa. Birinci geldim. O vakitte işte aşık oldum Kırım'a. Öyle mi? Aşıq oldıñız Qırımda. Evet. Türkiyeden keldiñiz, aşıq oldıñız. Qırım öyle bilesiz, men Özbekistanda qaytqanda maña öyle sovet bir şeerlerini hatırlatmağa başladı. Men öyle qasevet etmeye başladım. Ne içün Qırımımız böyle alda? Şimdi e, 93 e, 93'te 93 ya 94 tam şimdi hatırlap olamayacağım şeyde 93'te hatırlayayım ben. Bu e, Kırım'da ben o, o vakitlerde hem dernekte katma hem dernekte gençlik komitesi biz gençlik kolları tarafından şey organize ettiğimiz gençleri toplayımız. Orada bizim benim soyum olan Ahmet Degen, Ahmet Degen bir dostumuz var Ahmet Gökdemir. Şimdi e, onun da kulaklarını çınlatalım buradan. Ahmet Gökdemir'le ikimiz dernekte genç gençleri bir toplamak için üstümüze vazife aldık. Gençleri caydık dernekte. Başka gençler işte gelsinler, Kırım'a e, meraklansınlar diye. Öyle çalışmalar alıp varaydık. E, şu vakitte de aynı bir de Türk Ocakları degen bir bile, meşhur bilesiniz Türk Ocakları degen bir dernek var. Türk Ocakları'nın genç, gençlik komitesinde de e, ben çalışaydım o vakitlerde. Yani hem orada hem burada çalışaydım. O vakitte biz gibi vazife verdiler. Dediler ki biz e, Türk Dünyası Gençlik Kurultayı yapacakmız. Evet. Birinci sefer. İlk daha ilk birinci Kırım'da başla, başlandı. O vakitte toplaşlara katlandık. Hatta Kırım'da olganını biz çok istedik. Kırım'da olsun başlasın diye. Şey, onlar dediler ki biz Türk ocaklarından eğer Kırım'da olacak olsa Ayse dediler oradaki insanların gelmesini, ketmesini, oradaki şeylerin vazifesi siz boynunuza siz alacaksınız dediler. O da bir şey vardı. Çok insanlar vardı evet. Bizge de dernek olarak yani dernekteki gençlik komitesi olarak bizge de o vazife verdiler. O vesileyle ben hem organize ettim bu işleri hem de birinci sefer Kırım'a geldim. O vakitte vaktimiz 15 gündü. 15 15 günde Kırım'ın her tarafını gezdim. Gezmegen yerimi bırakmadım. Ee, şey, her tarafını gezdim. Ne Kerçin'i bıraktım, ne Sudak, ne Yalta. Ama en meraklısı e, yine Kırım'da evet görüşemiz yine bir dostum var. Ta o vakitlerde gelgen vakitte bir dostum, e, Akim degen bir dostumuz. O vakitte Jigulisi vardı. Jigulisiyle bizi alıp yüre. E, bir Kırım'ı gösterte bizge. E, Yalta'ya kırgan vakitte Yalta'da ya diyorum bu şey bu Ayu Dağı ben ben ayıttım. Bu şey olmak gerek. Gelin kaya olmak gerek. Bu Yalta'nın şu bu şey işte kız, şey e, bu e, Kızıltaş köyü şu, burada olmak gerek falan. O şaşırdı. Ya sen kaydan bilesin de. Daha evvel geldin mi sen buraya? Yok gelmedim. Ya kaydan bilesin? Cengiz Dağcı'nın romanlarından bilemiş. Çünkü Cengiz Dağcı bize Kırım'ı sevdirdi. Qırımnı sevdirdi. Kırım'ı sevdirdi. Kırım'ı öğretti bize. Qırımnı ögretti. Bize asıl da- bütün bizim nesil nesil e, Cengiz Dağcı'dan Kırım'ı öğrendi. Kırım Kırım'ı Cengiz Dağcı bize öğretti. İşte bu balaban bir şey bu. E, Kırım Evet. sevgisini aşıladı bize. Nasıl meraqlı. Çok. Çoq pek meraqlı. Amma sizden ğayrı Qırımğa qaytqanlar Türkiyeden Qırımğa qaytqanlar barmı? Benden sonra e, birkaç kişi oldu. Mesela Turgut Aga, Turgut Otçu. Onu e, ben yani en e, benden sonra en istikrarlı. Yani Kırım'dan geri kaçmayan, Kırım'da kalgan, e, benim benimle benim gibi orada mücadele etken adamlardan bir tanesi Turgut Otçu, Turgut Aga. Bundan da ona selam veremiz dinlerse. E, o var. E, sonra Bugün de anda yaşay. Şimdi yok galiba işgalden sonra mecbur oldu şey Ha, ketmeye. çıkmağa, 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 ama Kırım'a gelip keter galiba. Onun, onun, onun bir problemi yok. Çünkü o e, çok fazla e, benim gibi siyasetlerge şeyge kırmadı çok fazla işlerge. Onun için ona bir şey demiyorlar herhalde. O gelip kete. Şimdi Türkiye'de ben en son ne zaman laf ettik? Bir ay evvel laf etkendik. O Türkiye'deydi. Türkiye'de e, yaşayayım dep aytqandı. Ondan sonra kimler e, yani 3-5 kişi daha vardır herhalde. Ya, şey e, Amerika'dan e, e hmm, İbrahim İbrahim Özdenoğlu. Onu unutmamak gerek. O da Amerika'dan qaytıp keldi. Amerikadan qaytıp Amerikadan keldi. qaytıp keldi. O da istikrarlı. Evet. Evet, evet. İbrahim ağa da onu da bunda qulaqlarını şey çınlatayıq. Ona da bir selam aytayıq buradan. Ya bu devam, qalğan başqa da ve aqlıma kelgen yoq. Yani başqaları keldi, kelip kettiler. Mesela Zuhal, Zuhal Hoca var, e, Zuhal abla. Ve dersler, e, kafedralar aç. Kafe, evet, onun şey kardeşi Levent ağa, şey, Levent abi. Onlar e, bir müddet geldiler, yaşadılar, geri gittiler. Şey oldular ama böyle yaptan çok fazla yok olmadı. Asıl benim şeyim, hayalim oydu. Kırım Türkiye'den çok insanlar şeye Kırım'a gelsin, kaçsın. Onun için de çok çaba gösterdim ama başarıp olamadım. Çok adam getirip olamadım. Toqtañız, toqtañız da künler kelir. İnşallah. Men bellesem er şey ep bir bitecek, er şeyniñ soñu bar. Amma siz Qırımğa qaytqanınen nasıl işlernen oğraşmağa başladıñız? Şimdi Qırıma... Qıyın, qıyın yıllarğa siz rast keldiñiz, pek qıyın. Mına qırımtatarlar endi qaytmağa başladı. Ya zaten şöyle, benim aslında Qırıma kelgenim de biraz şeyli, merak, şey, meraklı, şöyle meraklı. Yani ben evet Qırıma Keldim, 15 gün kelip gezdim. Qırım'ı gerçekten çok sevdim. Yani hakikaten sevdim. Böyle bir dedim ben Kırım'da yaşayabilir miyim? Yaşarım dedim. Hatta oradaki dostlarımla o 15 gün içinde tanış olan dostlarıma ben Kırım'a gelip yaşarım degen vaxtta bana inanmadılar bana. Dediler Men, yok. men de inanmaz edim. İnanmadı, hiçbirisi inanmadılar. Yok Türkiye'den kaçıp Kırım'a geleceksiniz. O vaqıt en qıyın. Çünkü şu vakitte daha insanlar Özbekistan'dan kelirler, sürgünden kelirler, çadırlar var, şeyler var. Öyle Pek bir qıyın evler pek zamanlar. qıyın, en Evet, qıyın Suv zamanlar. yoq, Ama işte ışıq yoq. o vakitte biz işte e, faydalı bir şey yapacağım ben düşündüm. Yani çünkü gelip orada hani evet e, yaşayacak olsam e, güzel giderdim Yalta'ya otururdum. Yine ya, güzel Yalta'da bir ev alırdım, otururdum. O ticaretle, biznesle uğraşırdım. Belki orada yaşardım ama ben öyle değil de biz nasıl faydam olur diye düşündüm. Gelişim de benim çok meraklı. Yani daha doğrusu aklıma ilk aklıma düşürken e, yine Mustafa Ağa oldu. Yani o 1992 yılında birinci Türkiye'ye gelgen vakitte o vakitte biz gençiz. E, Mustafa Ağa'nın gelişi bir hayal gibiydi hepimizge. Geldi. Safinar Hanım'la birlikte geldiler. O vakitte e, Ankara'da devlet bunu Hilton degen otelde konakladı. Hiç unutmam e, o vakitleri. E, sırasıyla işte biz orada bizim için çok balaban bir şey. E, sırasıyla Mustafa Ağa'nın şeyine sabahları ketemiz. E, onun şeyinde onunla birlikte kahvaltı yapamız. Bizim için balaban bir şeref. Ketemiz şey kahvaltığa. E, Mustafa Ağa işte biz kim vardı? Biz 2-3 gençtik. 2-3 e, yaş gittik o vakitte. Dedi ya size de bizim de aslında dedi, Kırım'da da sizin gibi yaşlara ihtiyacımız var. Kelime gerek siz de Kırım'a kayıtıp geldiniz. İnsanlar bak Özbekistan'a kele, kele siz de kayıtıp geldiniz. Ee, ya kelsek ne yaparsınız? E, siz evlendiririz kalırsınız. Şey, öyle bir şakalaş, şaka, yarı şaka yarı ciddi öyle şeyler konuştuk. O vakitte bir yani olur mu olmaz mı deyip öyle aklımdan keçkendi. Şey, son benim e, bir 90 benim e, Ankara'da bir şeyim işlerim var idi. Bir, kendi business işlerim var idi. O, o işler biraz 94'te balaban bir enflasyon oldu Türkiye'de. Çok balaban bir enflasyon oldu. Çok insanlar bu biznesmenler battı. Şeyler. Ben de onlardan batlardan, batkanlardan birisi ben idim. İlk 94'te. Sonra e, e, bu e, Mustafa Ağa bizim Zafer Karatay'a şey aytqan. Degen ki Zafer Ağa'ya ya benim bir adama ihtiyacım var. E, benim bu mektuplarımı yazacak. İşte e, o, benim bu arşivlerim çok Türkiye'den gelgen arşivler çok oldu. Türkiye Türkçesi yazıp olacak. Bu şekiller var. Ben de o vakitte moralim bozuk, canım sıkkın, işte işlerim bozulgan. Ne yapayım, nasıl bir, yeniden nasıl biznese başlayayım diye düşüngen vakitte e, Zafer abi dedi ki İsmet dedi istesen dedi e, bir Kırım, Kırım'a git dedi. Kırım'a dedi bir, bir 2-3 ay kalırsın hem hava alırsın. Hem Mustafa Ağa'nın dedi yardıma ihtiyacı varmış. Gider yardım edersin dedi bana. Ben de olur mu olmaz mı Ahmet amcayla laf ettik. Ahmet amca dedim böyle böyle bir şey Zafer Karatay'dan teklif geldi. Ne diyorsun? Çok iyi olur dedi. Hakan Kırımlı bana destek verdi. Celal İş'ten dedi mutlak dedi arkandamız. Sen git şey yap. Ve öyle bir şey oldu. Son Konan'tan evet razı olmak, razı etmek çok zor oldu. Şey, o nasıl anam çok önce razı olmadı. Sonra babam razı olmadı. Sonra razı oldular. Oldular. Kırım'a o şekilde ben geldim. Mustafa Mustafa yanına. Mustafa Bahçesaray'a geldik. Zaten Bahçesaray'da bir Lütfü Osman Osmanov Evet, bilesiñiz. evet, Lüt, evet, Lütfü evet. şu- çok öyle bir dünyanın en iyi insanlardan birisidir. Çok severim onu. E, Lütfü, Lütfü Ağa ile birlikte e, onun önce ben evine yerleştim. Ondan sonra bir, bir e, Allah rahmet eylesin bir Ürmüz Bitay vardı. Ürmüz Bitay'ın evine yerleştik. Orada onun yanında Bahçesaray'da. Bahçesaray'ın içinde çok balaban bir keyifti. Mustafa Ağa'nın evine giden sabahları her gün işte arşiv arşivini düzeltem. İşleri varsa Aytaş şunlar şuna yazmak gerek, bunlar yapmak gerek. Onlar yazamız, çizemiz, yapamız. O çok o günden başladık işte şeyge. O 3 ay. O 3 aylık şey bitme, bitmedi şey. Amma soñra bir çoq leyhalarıñız oldı, siz TİKAda çalıştıñız, Evet. soñ öyle bir leyhalar olğan edi, bir çocuqnı oqut. Bu leyhalar Birinci, aqqında aslında bakarsanız aytıñız. ilk şeyimiz, e, ilk e, leyham, şöyle bunu şöyle anlatayım sizge. E, ilk Zincirli Medrese'den başladık. Birinci Zincirli Medrese gelgen vakitte e, o Zincirli Medrese e, perişan haldeydi. Bilesiniz Evet. akıl hastanesi e, deliller var. O e, ha- e, Hacı Giray'ın Mengli Giray'ın türbesi e, bağışlanız e, ayak yol yapkanlar e, şeydeki, öyle bir öyle bir perişandı. Onları onları kimse aytmadı bana. Gittim öz özüme temizledim, şey yaptım. Öyle izle razılık aldım. Birinci oradan başladım ben şeylere. Sonra bir mektup yazdım Mustafa Ağa'nın adından. Birinci ilk yapkan şeyler bu. Ee, Zincirli Medrese'yi birlikte kurtaralım degen bir tarihi bir mektup yazdım. Şeyge. Bu Türkiye'deki kim varsa Mustafa Ağa da bana, buna e, hepsine e, sağ olsun. Kime önüne koygan hepsine kol koydu. Evet o ben özümün adına yazsam beni kim tanıyacak? Ve kim kim beni tanısa Mustafa Ağa'nın otoritesi balaban her vakit olğanı gibi o vakit de balaban idi Mustafa Ağa. Biz bunun kıymetini de hiç bilmiyoruz Mustafa Ağa'nın. İnşallah da bunu bilmeyenler de bilir. Ya, oturduk Mustafa Ağa'nın adından Süleyman Demirel'ge başbakan o vakitte bakanlar, ministerler, profesörler bir, o vakitte şey de yok. Aklınızda olsa e, internet de yok. E, mail de yok. E, yapamız, yazamız, zarflara koyam. Gidip e, Bahçesaray'daki poştaya ketem adresini ona atam. O atmak da daha da kıyın. E, Soraylar kimge yurt dışına pahalı, pahalıca ona normalde işte aklında yoktu o vakitlerde şey de yoktu. Grivne değil kupon idi. Evet. Kupon vaktinde. Ee, pahalı pahalı iberemiz ama iberdik. Kimisine bir faks iberdik, fakstan iberdik. Kimisine şeyden iberdik. O vakitte işe başladık. Ondan sonra orada işte Ahmet amca e, bir yerlere daha görüştü. Birinci e, bu e, Zincir Medrese'yi bilesiniz. Ona kırgan vakitte sağ tarafta e, Usulü Cedid Mektebi var. Gaspıralı'dan kalkan Usulü Cedid Mektebi var. Usulü Cedid Mektebi'nin içinde o odalar bölgenler e, her bir odada bir 7-8 tane hasta yataydı. 7-8 hasta. Onları e, dedik biz bunların ama e, çatısı şeyle e, çok yaramay. Mustafa Ağa işte oradaki e, hükümetteki o vakitte Kırım Özel e, hükümet yetkilileriyle görüştü. Şey yaptı. Bir şekilde o hastalar oradan çıkartıldı. Ama o e, çatısı birinci ondan başlamak gerekirdi bizge. E, Ahmet amca o Türkiye'den yardım taptı. Bir şekiller taptı. Ondan sonra biz bunu çatısını aktardık. Değiştirdik. Birinci oradan başladık. Hatta şunu şöyle bir, ben gururla her vakit ayıtam ben bunu. Zincirli Medrese ilk e, restorasyona başlayan vakitte, ilk başlaganda bunun birinci Bismillah deyip kazmayı ilk ben vurdum. De, Bismillah, Bismillah diye kazmayı vurdum. Şey oldu öyle bir benim için bir gurur meselesi o. Ondan sonra işte bu yavaş yavaş da onu değiştirdi. Hükümet yardım etti. Duvarlarını ördüler. Bir şey temizlediler. E, TİKA restorasyonu yaptı. TİKA, TİKA restorasyonu yazarken de o vakti ben TİKA'da çalışaydım. TİKA'ya ben bezdirdim çünkü. Artık Zincirli Medrese, Zincirli, Zincirli Medrese diye her kelime onu gösterdim. Her kelime ona ayıktım. Allah'a çok şükür şimdi şu halde. İnşallah bu işgalciler e, bu, yine bozmazlar. Yine Evet. bozmazlar inşallah. Yani bu e, bu ilk başlayan şey bizim bu lehkaydı. Ondan sonra evet daha çok şeyler Ya yapıldı. tasilnen bağlı nelerni yapmağa imkânlar oldı? Neyle? Tasilnen. Tasil. Tahsille. Şimdi bir tahsille ilgili milli mektepler elbette. Milli mekteplerin e, hemen hemen oradaki eski milli mekteplerin müdürleri de ile çok yaxşı çalışaydık. Safira Hanım Allah razı olsun Safira Hanım'la birlikte. Lütfü Osman e, e, bir hep beraber onlar çok şeyler yapaydık. Milli mekteplerin ihtiyaçları çok var idi o vakitlerde. Çok kıyın, kıyın vakitler. Milli mekteplere derslikler yok idi. E, Balların üstüne giyecek urbaları yok idi. E, e, sumkaları yok idi. Yani çok şey yok idi. İşte eski eski Qırım e, Milli Mektebinden tutun, Büyük Onlardan tutun. Büyük Onlarda restorasyonlar, şey, çalışmalar yapıldı. Kimer kimer şeyler yapıldı ama en en meraklısı, en önemlisi birinci milli mekteplerge nereden başladık? E, şeylerge. Biz Lütfü ile o vakitte Lütfü Osman'la beraber e, en çok benim körgen vaqıtta közlerim açılğan, şaşıp qalıp o Sovetler vaqtından qalğan tuvaletler var edi. Çünkü bizim için Kırım Tatarlar için tuvalet kültürü pek önemli. Çok çok önemli. Bir evet milli mekteplere e, yapqanlar sağ olsunlar. E, çünkü o çok qıyınlıq vaqıtlarından keçtiler. Bir e, şey e, öyle bir kömürlük yani bir e, Rusların qullanmağan binalarını biz, bizge bergenler, bizimkiler de onu e, gül gibi yapqanlar. Ama içinde kanalizasyon yok, tuvalet yok. Tuvaletlerini azbarın bir köşesine qoyğanlar. Ballar keleler, kapılar olmağan tuvaletler. Yani e, çok affedersiniz, bağışlanız. E, sadece teşikler var. Başka bir şey yok. İlk ondan başladık. Dedik ki biz bu bir tuvalet ilk başta insanlar, ballar, bizim insanlarımız e, edebi öğrenmek borçlular. Ondan başladık. E, sonra Türkiye'den yardım taptık. E, bu tuvaletler, tuvaletlerin tamirlemeye başladık. İlk iyi bir gün. Arkasından milli mektepler, milli mekteplerin şeyleri derken bir 10 şey 10 15 tane milli mektepte hep hepsine bu şekilde parmağımız bir şekilde tiydi. Bir şekilde dokundu. Kimisine urba verdik, kimisini restorasyonunu yaptık. Kimisini olğanı gibi e, e, spor zallarını yaptırdık. Bu evet de TİKA'dan çalışkan vakti ama bu öz özüne ol, olğan şeyler değil. E, yaz, yazasın, çizesin, telefon açasın, kime de insanlar bezdiresin artık yet, bezdik senden yeter edip en sonunda e, bereler ya da sögünüp taşlaylar. Şey değil öyle bir, bir kere olğan şeyler değildi. Ama bugün de hatta bugün mına Qırımda saqlanıp qaldı yazılar. TİKA yaptı, TİKA, evet, TİKA çok öyle şeyler TİKA'nın var. Evet devlet devlet desteği ve pek çok şeylerin onların TİKA'nın destekleri. TİKA ile ilgili e, şöyle söyleyeyim ben size bu sadece milli mekteplerde bilingen şeylerden bir tanesi ama TİKA ile ilgili biz çok projeler yaptık. Yani bilingen mesela bu çoksu bilmez, bilir bilmez. Mesela örnek vereyim ben size. Herkesin gururla ayttığı, herkes birbirine bağış yaptığı şeyler vardır. Bu Rüstem Sikibi'nin yaptığı şeyi var bilirsiniz. Bu Çin'i işleri var. Bu aslına bakarsanız birinci bu TİKA'nın projesidir. İlk. E, yani ismi yani Skibinge siz yardım ettiniz bu işini evet, bunu, evet şöyle aytım ben nasıl yaptık biz bunu? TİKA tarafından e, Bahçesaray'da Lütfü Osman'ın Lütfü Osman'a ait bir e, şey bu bir atölyesi var idi. Bu killerle şeyli. Ustahanesi. E, ustahanesi var idi. Halen de var galiba. Halen de var. çalışan ustahanesi var. Biz birinci onu dedik ki nasıl yapayız? Bir e, şey tapıldı. İşte bu e, Rüstem ve birisi daha vardı. Şimdi Abdül, Abdullah mı? Abdül Ekim mi? Bir şey. Abdül bir adı var keramitçi. Evet keramitçi o daha sonra camilere şey hat, hatları öğrendi. Hat yazmaya başladı. Biz bunun ikisini aldık. Dedik ki bak dedik sizge siz bu işi e, zaten bilelerdi bu işini. Yani sıfırdan değil ama. E, bilgen insanlardı bunlar işlerini. Dedik ki biz böyle böyle şeyler yapmak istiyoruz. Biz TİKA'nın da biz bu bütün e, kol destek verecek mi sizge ama bir yıl bir yere gitmeyeceksiniz. Biz sizge bir yıl aylık verecekmiz. Biz bunu bir yıl boyunca biz bunlara aylık verdik. Sakın bir yere kaçmasınlar, bu işi öğrensinler de. Son bir yıl sonra bu iş e, çözüldü. Nasıl meraklı. Onun için şimdi bu, bütün bu dünya bile, Rüstem Skibin'i bile. Yine aynı şekilde e, Ayşe Osmanov, e, Lütfü'nün nakışçı. E, nakışçı. O da bilesiniz bu onunla, onunla biz bir proje yaptık. Yine TİKA'daki. Bu ufak projeler ama benim gözümde en balabanı projeler bunlar. Üç tane önemlisi, üç, üç proje benim için gözümde en balaban projelerden. Çünkü insanlara e, şey değil, balık değil de balık tutmaya e, öğretesin. Bu çok önemli. Evet. En önemli şeylerden bir tanesi. Çünkü bu devam etmek gerek. Yok, çok çok projeler yapıldı. Ben özüm de hatırlayayım. Gençler kurultaylarına yardım etken ediniz. Onlar onlar şeyler, gençlik kurultayları şeyler. Bunlar artık ufak tefekler bunlar. Bu şey Ama o da sayısı sayısız unuttuk, unuttuk. Onlar hepsi unutuldu bunlar. Her birisi unuttu. Özüm de unuttum. Belki bazı kimlerde bir değiller ya siz buraya böyle yardım ettiniz böyle şey olgan öyle mi de kimlerde o zaman aklıma gele. Bunlar benim unutmağanım yaxşı projeler. Ee, bu Ayşe'nin projesi de yine meraklı. O da şöyle bir şey. Ee, biz bu Türkiye'den bir oca getirdik. Ee, e, Bahçesaray'da e, bir Kırım Tatar'ın evinde bir e, atölye kurduk. Bu dikiş nakış şey hocası. E, koordinatör Ayşe. Ayşe Osmanova, koordinatör o. Bağçasaraydan 10 tane bu işi bilgen insan, onlarğa da aylıqlar verildi. Soñ bu 10 kişi, her bir öğretti, öğretilen her 10 kişi Qırım'ın 10 yerine darqatıldı. Ve onlar da onar kişiye yetiştirdiler, öğrettiler bu işni. Ve bir iki yıl sonra bütün Yalta'da, Bağçasaray'da, turistik yerlerde artık bu nakış Kur'an kapları, cep telefonları nakışlı yapılgan, fesler, şeyler, onlar, onları görmeye başladık. Ve bu birçok insana, qorantağa bir ek gelir oldu. Halıcılık projesi, halı halı şey örmege öğrettik, kilim kilimler öğretildi çok insanlarga. Onlar bunlar hepsi şeyler. Demek Qırımda bu ameliy sanatnı siz başlattıñız. Siziñ Yani destegiñiz ile şöyle başlandı. demek yani böyle bir maqtanmağa değil de ama bunun fikir fikirler bizim şey benden çıktı ya böyle bir şey olsun dep işte Ayşe ile beraber oturup öyle Lütfü ile qorantayla o qorantayla birlikte. Amma pek meraqlı, çünki bir çoq insanlar bugün zenaat qazandılar ve bugün de bu zenaatnı Yine tarqatalar. yine bir bir şey daha var. O da çok meraklı ve yine ondan da gurur duyganımız bir bir projekt projelerden bir tanesi. Çok yapıldı ama bu en önemlisi bunlardan bir tanesi. Bu kuyumculuk projesi bilesiniz bu kuyumculuk evet, altın Aydar Ağa Aydar Allah rahmet eylesin Edip Hasanov'un babası. E, bu Kırım'da bu işini bilgen bir kişi kalgan o vakitlerde. O da şey, Aydar ağa. şey, Aydar Usta. Belki var idi ama bizim dediler ki başka insan ölmek üzere bu şey. Bana öyle bir şey geldi. Geldi. Oturdum Aydar Ağa o vakitte Kerç'te oturay, oturaydı. Kerç'te. Oturdum Kerç'e gittim. Kerç'te Aydar Ağa ile konuştuk. O vakitte yaramay bir ev, evdi. Pek yaramay bir evde oturaydı. Şu vakitte biz Türkiye'nin yaptığı 1000 konut projesi vardı. Kırım Tatarlarına 1000 tane ev darqataydık. Bereydik. Toplam 1000 ev oldu. Dedik ki Aydar Ağa dedim. Sizge eviniz pek yaramay. Sizge dedik Bahçesaray'a ev alsak. Sizge ne dersin dedim ayttım. O dedi şaka mı yaparsın dedi. Sen ne aytasın dedi. Yok şaka yapmayayım gerçek aytam dedi. İsterseniz geliniz. Size şeyde alayık sizde. Olurdu, olurdu olmazdı. Sonra ama dedim bir şartım var dedim. Biz sizge ev alacak mıyız orada? İsteyen yerinizde ev alayık. Lakin sen elindeki bu kuyumculuk şeyini bir 10 tane balağa öğreteceksin. Razısınız mı buna? Dedi siz benim evimi o Bahçesaray'da doğan yerimi alınız dedi. Doğan yerinde mahallemde ev alınız ben size yaparım dedi onu dedi. Ama dedi bir problem var dedi. Ne problem? Bunun için dedi alet gerek dedi. Şey gerek ondan sonra bu bu gümüş gerek şey gerek onlar nasıl olacak? Onlar da biz akçasını veririz tika olarak karşılarımız dedim. Projekt yaparımız. Yaparımız. Razı olsanız olur. Sonra yaptık. Lütfü'nün şeyinde bu ustahanesinde ona bir bölüm verildi. Orada öyle de oldu. Ona evde doğan yerinde, doğan yerin değil ama evinde değil ama onun yanında ev aldık. Ev verdik. O da bir söz vergeni gibi 10 tane balağa kuyumculuk öğretti. Sonra bu da darkalıp gitti. O da yani ölmek üzere olan bir şeyini kurtardık. Bu projelerle, bunlarla. Pek meraqlı. Pek kerçekten de pek meraqlı. Endi biz de bilecekmiz. Bu leyhalar mına TİKA sayesinde siziñ ğayretiñiz ile oldı. Ve şimdi siz Ukrainada Türksid teşkilâtınıñ reisi olasıñız. Bu proje ne maqsat ile quruldı? Ve şimdi, şimdi mına pek az vaqıt keçti, nege irişmege imkânlarıñız oldı? Şimdi aslında bir de bir şey daha var da bunu Türksid'e geçmezden evvel bir de bizim burada Kırım'da bir çocuk okut kampanyası var. Evet. O da çok şeyli. Yine onu da aytıp geçeyik. Ondan sonra belki Yahşı, Türksid'e geçeyik. yahşı, elbet. Öyle vaktimiz var herhalde şeyimiz. Var, var. Vaktimiz var. Şöyle Kırım'da bir çocuk okut kampanyası da yine meraklı bir başlangıçta başlattık. O da tamamen yine benim bir yaptığım bu TİKA ile bağlı değil. Tamamen kendi inisiyatifimle ve sağ olsun sonra da, daha sonra Özgür Karahan ve Celal İşten onların desteğiyle bu işler köterdik. Daha çok adam yardım etti elbette. Kırım'da bir çocuk okut kampanyasındaki maksat, şimdi maksadımız sadece ballarga burs yani aylık akçe vermek değil de verilgen akçelerin karşılığında baladan bir şekil istemek. İstegenimiz de mektup edi. Balaga değiliz ki biz sana her ay 15 dolar akçe verecekmiş, her ay gelecek ama onun karşılığında bir şey yazacaksınız, bir Latin harflerinde mektup yazacaksınız ve bunun size kimi verse ona poštadan vereceksiniz. O şekilde ki, ballarla öyle kelişeydik ve öyle de yaptık. Şimdi bu maksat hem balaga ana dilini öğretmek, Latin harflerini öğretmek, hem de gönderilgen akçanın yerine teslim edilgenini bir tutanak gibi oldu ve bu onun için o, bu, bu büyüdü bu şeyler. Ve İşgale qadar ben bunu devam ettim. İşgale qadar da, da, devam ettirdim. Bu yaklaşık bu da bir e, 14 yıl oldu. Şey, on, 14 yıl oldu. 14 yıl içinde e, yaklaşık olarak 1 milyon 300 300 bin, şey 1 milyon 300 bin dolar para da darkattık. 1 milyon 300 bin ballarga para darkattık, burs darkattık. Yani bu ki, kişkene de olsa da balaban şey oldu. Evet, evet. Yani evet. Bu, bu da bizim bu yapkan işlerimizden bir tanesi. Şimdi Celal Ağa devam ete ama o, o, onun ikisi biraz daha biraz daha far, farklı fo, şey formatta. Hı hı. Çünkü Kırım'da ben olmagan için ben onu devam etmek istemedim. Taşladım o işi ben. Yazıqlar olsun, bu bütün projeler şimdi, bütün bu leyhalar toqtatıldı, amma şimdi Maalesef. olsa İnşallah edi. olur. Tek daha bir daha qaytarmız, yine yaparmız inşallah. İnşallah, öyle künler tezden Türksit kelsin. meselesine Ve kelgen Türksit vaqıtta. meselesi. Türksit meselesi kelgen vaqıtta, Türksit meselesi bizim buradaki sadece e, Kırım Tatar e, iş adamlarının değil de buradaki Ukrayna'da yaşayan e, bu Türk Türkiye'den kelgen, Anadolu'dan kelgen Türk iş insanları, e, Ağızka Türkleri, Azerbaycanlılar, Gagauzlar hepsini bir arada bir çatı altında toplayıp böyle bir e, birlik e, e, yapmak amacıyla kurulgan bir şeydir. Türkiye'de de bunun bir şey var, bir başka bir ayrı. Bizim Türkiye'deki e, Türksit Derneği ile Ukrayna'daki dernek derneklerimizin yani ismi Türksit ama şeyler farklı farklı. E, de, derneklerimizin maksatlarımız da farklı, amaçlarımız da farklı. E, çünkü Türkiye'deki insanlar, iş adamlarının e, görüşleri başka türlü, bizim buradakiler başka türlü. Mesela farkları nedir? Ya farkları şu. Şimdi Türkiye'deki insanların burada e, Ukrayna'dan iş yapmak istiyorlar. Türkiye'den. Türkiye'den buraya iş yapmaya e, gelmek istiyorlar. Biz yatırım yapmak istiyorlar. Bizim bizim buradaki iş adamlarımız şey zaten biz Ukrayna'da zaten yatırımcıyız. Zaten iş yapıyoruz. Biz bunlar bir araya gelip faydalı işler yapabilmek. E, hem sosyal taraftan hem kültürel taraftan daha faydalı işler yapabilmek. Bizim amacımız bu. Türkiye'deki evet derneğimizin de aynı şekilde. Biz ayrı şey olarak dernek olarak ayrıyız ama mantalite olarak yine aynı mantalitede içindeyiz. Yani Kırım meselesi içinde var. Tabii ki. Çünkü Türkistan şey dağılımı şu. Türkiye, Ukrayna, Romanya, Kırım Sanayici İş İnsanları Derneği. Çünkü niçin Türkiye, Romanya? Türkiye'de de Kırım Tatarları var. Romanya'da da Kırım Tatarları var. Zaten Kırım olmazsa olmaz. Ukrayna'da Kırım Tatarları var. Onun birleşmesi. Bu da Türkiye'deki derneğimiz ayrı, Romanya'dakiler ayrı, Ukrayna ayrı. Ya Ukrainada, mına Ukrainada işler yapmağa, Ukraina ülke olaraq deñişemi? Mında iş yapmağa qıyınmı ya da, ya da nasıl? Mına habarlar, asıl da perspektiv mında barmı? Yani tabii ki Ukrayna şöyle, Ukrayna'nın içinde e, iş yapmak e, hem kıyın hem kolay. Öyle diyeyim ben size. Öncelikle e, Türkiye'den gelen ya da yabancı ülkelerden gelen insanlar e, şuna bir alışıp olamaylar. Yani mantalitesi, aklı gelgen ülkeye göre çalışa. Evet. Halbuki eğer onu o, o mantaliteyi orada bırakıp da ben başka bir ülkeye geldim. Ben bu Ukrayna'ya geldim ve Ukrayna'nın özünün kendi kanunları var. Özünün e, kendi e, iş sistemi var, sisteması var. Deyip eğer bu, buraya e, o şekilde gelirse bu, bu insanlar başarılı oluyorlar. E, yani zor değil. Zor zor değil. Ya rüşvetler, habarlar bu meselesi. Yani rüşvetler, haberler şöyle. Bu da yine insanın kendisine bağlı. Prensip olarak eğer ver, vermezse ben şimdi e, Onsuz işini yapmağa mümkün mü? Ya ben ben yapamam mesela. Ben prensip olarak vermeyeyim. Yani ne, yap, ne yapacaklar? O kadar yapabilirler. En sonunda 3 ay fazla devletke ver, onlara vermek yerine devlete şey verem. Cezasını verem. E, o kadar uzatalar. Bu kadar. Şöyle diyeyim ben sizge. Ben e, gıda işiyle uğraşa, uğraşaydım. Şimdi bu şirketlerimi sattım. E, bu keşken, keşkeni sattım. Bu Kırım'dayken de çalışaydım. Makarna getireydim, zeytin getireydim. Bunu sataydım bunu. Ve büyük çaplı da yapaydım. Küçük keşkene yapmayaydık bu, bu işini. E, bu alışkanlık olgan. Her vakit, kelgen vakitte e, kapıdan tırın kirgende rüşvet istiyorlardı. Evet, Mutlaka. evet. Ben der miydim? Ben ne, ne dokümentler gerek? Niçin istiyorsun? Şu doküment gerek. Yaxşı yapar mısın? Dokümentlerin her şeyini hazırlaysın, getiresin. Son eğer sana mana tapmasa sen ne göre isteyecekler? Ben ya, ya vermeydi. Ver, prensip olarak vermeydim. Son vermegen son 3 sefer 4 sefer kıynattılar. Beşincisine artık dedi bundan akça alıp olamamız dediler. Bu firmadan biz akça alıp olamamız. Onun için bizge demeylerdi bizge. Biz rahat rahat çalışırız ve kimseye gel vermeydik. E, kanunlarına, ülkenin kanunlarına göre e, çalışırsan yani sana hiç kimse gelip e, tip olamaz. Niçin terler? Sen eğer e, kanun dışı iş yaparsan o, o zaman gelir seni alırlar. Yani kanun içinde çalışırsan dünyanın her tarafında öyle değil mi? Her tarafında öyle. Türkiye'de de öyle, Amerika'da da öyle, e, Avrupa'da da öyle. Eğer sen kanun, kanun dışına çıkarsan rüşvet vermek zorundasın. Yok çıkmazsan çalışıyorsan bir sıkıntı yok. Amma bugün Türk, Türksit sayesinde bir şirketler açıldı mı Ukrainada? Yani işte, e, biz insanlara danışmanlık yapamız. Gelirler bizge. Hemen hemen her gün birileri telefon açar. Nasıl yapalım? Şirket kurulması. Onlara e, yol göstertemiz. Yani şu şu yoldan giderseniz böyle yapın. Böyle giderseniz böyle yaxşı olur. E, adam eleman adam bulmaya yardımcı olamız insanlara. E, gelirler. Ama asıl bir bizim Türksit'in e, başka bir daha maksatı daha var. Biz burada e, organize sanayi bölgeleri de or- yapmaya isteğimiz. Yani bu şeyler e, bu sanayi parkları e, degen şey. Onlardan yapmak isteğimiz. Birkaç tane böyle anlaşmalarımız var. Şimdi Mariupol'da bizim İsmail Hacıoğlu koordinatörlüğünde orada bir, bir, bir bölgeyi bitirdik. Yani bitirdik. Dar katıldı. Şimdi fabrikalar kurula. Kurula. Şimdi e, önümüzdeki günlerde e, bu Fastif degen bir şehir var. Oradan şimdi bir toprak ayrıldı. Şu orada bir çalışmalarımız olacak. İnşallah arkadaşlarla beraber. İşte e, belki herhalde bir, bir hafta içinde, 10 gün içinde oraya ziyarete gideceğiz. E, onu biz, biz daha başka bir projemiz. O Fastif şehirle, şehriyle Eskişehir Odunpazarı Belediyesi kardeş şehir yapıyoruz şimdi. Onun çalışmasına başladık. E, Fastif Belediye Başkanı'nı Eskişehir'e gönderdik. İki gün orada misafir ettiler. San, o sanayi bölgelerini gezdirdiler. Beğendiler, geldiler. Yani bizim bu yaptığımız e, yaptığımız dernek işi e, buna uşağan işler. Hı hı. Yani işte bunu e, bunu çoğaltmak istiyoruz. Ama Kırım'da bu, bütün işler olsaydı pek faydalı olurdu. Yani çok şey olurdu, çok fayda, faydası pek olurdu. Pek faydaları olurdu. Ama Kırım Tatarlar bana e, Türk Sit'in içinde Kırım Tatarlar çok mu? Var. Var. Yani tabii ki yani şöyle söyleyeyim bizim yönetim kurulu yani bizim bu kurulan şeylerimizin e, yarısı yarısı Kırım Tatarlarından. Ha, güzel. E, yarısı Kırım Tatarlarından oluşuyor. Azerbaycanlılar var. Türkiye'den gelen şeyler var. Hı hı. E, Gagavuzlar var e, aramızda. Hı hı. Varlar. Yani Ukraynalılar da var. Ukraynalılar da biz çünkü kapımız herkese açık. Bir kimsenin e, kimseye yok dememiz. Kim gelse ona kapımızı açamız. İsmet ağa ve soñki sualim olacaq. Mına kelecekke nasıl ümütler besleysiñiz? Kelecekke e, umudum Kırım qaytması. En balaban Amin. şeyimiz bu. Amin. E, inşallah Allah kısmet etse. Çünkü bütün planlarımız çünkü şöyle aytayım ben sizge. Elmas Hanım nasıl anlatayım ben size? Şimdi evet biz e, Kırım'da Kırım'dan geldik mecbur olduk bizi almadılar yasakladılar gelgenimizi. Biz burada çalışmalarımızı devam ettiğimiz ama hepsi bir aklımızda fikrimizde Kırım. Kırım olmadan bir şey olmay bizge. Çünkü biz burada kalıcı mıyız? E, kedici miyiz? Onun için burası bizge bir şey şeyiz nasıl söyleyeyim sürgün bölgesi bana bana göre. Evet, Sür, evet. Biz sürgündemiz. Yani sürgüne geldik. Evet, sürgün Gurbet. şartları gurbettemiz. Yani ama gurbet ama sürgüne sürgüne geldik. Biz biz çıkmak istemedik Kı- Kırım'dan. Gerçekten çıkmak istemedik ve sonki vakte kadar ben, ben dayandım. Mecbur oldular benim e, kolumdan tutup dışarı atmaya. O bana göre sürgün bu. Sürgün şey, ya, onun için biz burada kalıcı değilimiz. Onun için de planlarımızı istesen de gelecek planlarımızı buraya göre yapılamayız. E, Kırım'a göre de yapılamayız e, gelecek planlarımızı. Çünkü ne zaman daha kaytacak onu da bilmiyoruz. Nasıl olacak onu da. Onun için gelecek planlarımız inşallah Allah şunu aytamız Allah sağlık versin, sıhhat versin, güç versin. Mücadelemiz devam etsin. Bunu bütün planlarımız şey, sağlıktan olsun diyemiz. Amin. Çoq sağ oluñız, İsmet ağa. Sağ olun. Yapqan işleriñiz içün biz sizge, yapqan fedakârlığıñız içün biz sizge can yürekten Sağ olun, Allah razı minnetdarmız. Çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Hatırlatam, yayınımıznıñ musafiri, Ukrainada Türksid birleşmesiniñ reisi, milliy areketimizniñ faal iştirakçisi İsmet Yüksel olğan edi. Şunı da ayrıca qayd etmege isteyim, bizim Patreonğa yazılıñız ve şimdi rejissörlar kösterer adresini, böyle etip ATR qorantasına kiriñiz, bu pek müim, böyle etip beraberlikte bizler işimizni devam etecekmiz ve siz içün güzel-güzel leyhalarnı çıqaracaqmız. Men ise sizlernen sağlıqlaşam, kelecek yayınlarımızğa qadar körüşmek üzre, bizle oluñız. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший зайти на сайт patreon.com. Крок другий у пошукове вікно ввести телеканал АТР. Крок третій обрати рівень членства. Їх шість. Перший рівень наречений наречена 5 доларів щомісячно. Другий рівень дядько тітка. Третій рівень брат. Четвертий рівень батьки. П'ятий рівень бабуся дідусь. Шостий рівень ата предок 200 доларів щомісячно. Крок четвертий авторизуватись. Крок п'ятий переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу за повернення Криму.